Hello, mingh gaeqv biouv nzuonx daaih liuz yie mingh huaav Jiem-Fouv njiec mbuox wuov muoc mbuo. Guov zanc muoc mbuo wuov oc. Daaih buangh jienv Janx jiex jauv, horqc saeng jiex jauv, youz daic youz zuangx, youz daic youz zuangx. Mbuo mienh seix zaangc ndiev naaiv, njien-youh nyei, njien-youh ziouc hoc njien-youh nyei, kouv ziouc hoc kouv gau, gengh kouv dingc aqv. Gorngv mbuo muoz-doic oc, ziouc dingc seix zaangc njien-youh gau, maiv maaih hnyouv ndongc naaiv njien-youh lorqc. Nzauh yaac maiv maaih hnyouv ndongc naaiv nzauh aqv. Gorngv taux nzauh nyei jauv, gorngv taux seix zaangc. Youh yie mingh mangc gaax. Duqv orv hopv aqv. Duqv orv hopv aqv. Duqv mbie nyanc aqv. Hopv orv nyanc mbie. Mbuo muoz-doic aac, se njien-youh nyei lorqc. Mingh gaeqv hitv biouv duqv i ziex ndorm, i ziex kuaaiv ndiangx-normh daaih, nyanc hnyouv mbuo maaiz aqv oc. Yaac gau njien-youh dingc, maiv hnyouv nzuonx njien-youh aqv. Loz-hnoi nzauh nyei, ih zanc mv zuqc nzauh aqv. Maiv dungx hnamv nyungc ga'naaiv hngongx mbuo daaih mv zuqc nzauh nyei. Mbuo mienh naaiv nzauh haaix nyungc? Daaih nzauh, nzauh yaac daaih daic, mv nzauh yaac daaih daic. Biaux mv ndutv deix jauv orqc, mbuo muoz-doic aac. Gengh seix zaangc ndiev naaiv, gorngv mingh gorngv daaih, gox aqv. Mv oix gox yaac gox aqv. Mv oix benx yaac ninh dau zoux ninh daaih benx aqv. Daaih hnangv naaiv nor, ninh nyei jauv naaic daaih jopv nyei yaac naaiv mingh orqc, maiv maaih ziangh hoc, maiv maaih chance gorngv bun mbuo haih ziux mbuo hnyouv hnamv wuov, oix njien-youh oix hnangv nor zoux nor ninh mv duqv oc ninh. Ninh mv maaih aqv ninh. Mbuo nyei seix zaangc mbuo mienh naaiv kuonx hnyouv nyei, kuonx hnyouv nyei, njien-youh nyei, nzauh nyei. Mbuo hnamv nzauh, nzauh hnamv njien-youh benx njien-youh nyungc deic-bung naaiv. Maiv haaix nyungc gorngv bun mbuo gorngv oix hnangv haaix nor zoux, maiv zuqc nzauh oc. Mangc gaax naaiv jauv ngau ngau nyei mingh ngau daaih. Se seix zaangc naaiv haeqv mienh naaiv, bieqc sie mv zuqc sai ndau nor wuov, ninh gorngv njiec sie mv zuqc sai ndau. Njiec sie daaih liuz sai ndau lorqc. Mbuo muoz-doic, yie mbuo deic-bung Meiv Guoqv naaiv, California naaiv nyutc jorm haic loh. Ih zanc naaiv, ih zanc naaiv 90 degree aqv, 90 jorm aqv. Hitv daaih naaiv 2-3 โมง nor, 90 lengh benx taux 100 mv baac ih hnoi aqv. Yiem haaix daaih bungx jienv nzauh namx hnangv. Jorm mbuo bungx jorm, namx mbuo bungx namx. Cingx daaih njien-youh. Muoz-doic aac, hnangv yaac song yaac ong nyei nzung gorngv nor, lungh jorm lungh siex zieqc nzauh namx daaih njien-youh aqv. Jorm nyei ziouc siex zieqc nzauh jorm daaih njien-youh aqv oc. Mbuo muoz-doic gengh taux loh, taux ninh mbuo gorngv gengh gouv daaih naaiv daaih dingc jienv naaiv, mingh mangc gaax ninh mbuo zoux deix haaix nyungc baeng hnyouv loh. Dingc jienv naaiv. Laengz zingh mbuo muoz-doic ziex dauh, laengz zingh camv nyei tengx mangc tengx buatc gorngv mv dungx nqemh wuov ga'naaiv hungh nyei, haaix dauh mangc liuz, tov meih mbuo gorngv oix nor yaac sung norm mbu'ndongx nyei bun yie oc. Liuz tengx yie subscribe daaih bun deix yie, ganh yie subscribe oc. Gorngv mbuo mv hiuv nor, mbuo naaic mbuo fu'jueiv, fu'jueiv mbuox mbuo, mbuo fu'jueiv ganh mbuo zoux dangh bun jienv yie, yie laengz zingh mbuo yaac maaih gong, maaih gong maaih daqv, maaih gong-daqv ziepc buonc taux daauh. Gorngv zornc jiem duqv zornc nyaanh ziouc mbuo tengx liuz yie, bun mbuo yaac maaih fing nzuonx ziux, maaih soqv nzuonx houc oc. Hnangv muoqc dangh saeng, hnangv suiv dangh liouh, bun ninh longx kuh yiem kuh nyanc, bun ninh maiv maaih nyungc dorh nzauh oc, muoz-doic aac. Taux aqv, taux deix ndau deix mienh nyei biauv aqv. Mbuo norm dorngx njien-youh nyei. Norm dorngx naaiv wuov zanc yie mbuo daaih mangc gaax, kaaix dangh yie mbuo maaiz ndau norm biauv lorqc. Gorngv gau yaac mv maaiz. Yie mbuo taux yie mbuo buov zeiv loh. Lamh baac yie mbuo buov zeiv aqv. Tin-Hungh, Tin-Hungh, Tin-Hungh zeiv, Tin-Hungh korqv nyei zeiv. Ih hnoi yie mbuo maaih mienh zoux duqv kuv lai nor, mangc gaax ninh mbuo hnangv nor zoux. Nor, mbuo ziux jienv mingh daaih hiuv mbuo gamh, zuqc duqv mbuo nyanc ninh naaic naaic. Naaiv nongc orv ganh naaiv fai nongc deix orv mbungv nyei fai? Nongc orv hnangv, naaiv dungx faix daaih hnangv, se nor mbuo longc ninh zorqv naaiv daaih. Dangh mbuo zoux nongc wuov short rib, short wuov, ninh nyei wuov rib naaic mbuo daaih za'naaic just the whole thing mbuo nongc aengx nzaatv jienv ziqv niaa. Maaih nyei, maaih dorngx ziqv nyei. Maaih nyei za'naaic. Gorngv laaix jienv ziqv liuz wuov deix wuov zorqv daaih, mbuo oix zorqv daaih ziepc daaih liuz, mbuo hnangv muonz daaih ziepc daaih liuz opv maiv lorqc. Opv maiv lorqc. Kuv, opv kuv jiex mv zeiz nor mv maaih. Gaatv deix gaux meih nyei, gaatv meih longc deix liuz daaih yie. Dingc ziux yie naaic benx bieqc janx-lomc mi'aqv. Maiv janx-lomc. Gorngv janx-lomc aqv. Mbuo mangc gaax, mv deix mienh, mienh baac mv hoqc mienh benx janx naaic gorngv maiv benx ninh ziangh. Benx janx nyanc hamburger hnangv naaic. Nyanc hamburger nyanc hot dog hnangv. Hnangv naaiv nyanc, nyanc hot dog se daaih mv haih nzuonx nor. Se daaih mv haih nzuonx mangc die maa nor maah, mv muangx waac. Gengh se Yie njiec aac, meih mv daaih yie mbuo jangx meih oc. Jangx gorx caux ninh gorngv waac. Ninh mingh maaiz jai, gan gorqv fun zoux wuonh naaic. Benx mi'aqv. Zorqv ninh saeng mbungv daaih. Zorqv naaic gaatv. Gaatv naaic daaih ninh, daaih ziqv saah. Mbuo maaih plumber nyei, ninh write jienv invoice. Yeah, but go outside, you should be able to grab a big bowl. If y'all try to do the, send, get the duck strap. You know what I'm talking about? Mbuo zoux sou nyei, zoux sen nyei. Mv zoux aqv. Zoux dungx deix mv zoux lorqc zeiz. This one. Gorngv bun deix wuov deix za'ganh norm. Nqorngv nzorh nzengc da'nyeic ndaang nor haaix daaih wuov opv nor, daaih maaih mueiz deix nor, maaih mueiz. Zorqv caux jienv ndau deix jauv ziepc daaih liuz, zorqv doz cuotv daaih mbuo nzaaux nzengc daaih ganh zouv siang. Are we doing propane or charcoal? Charcoal. You like charcoal? Lorz nor bun daaih bun daaih mv deix oc, muonc ih haaix jangx daaih naaiv daaih mbuo opv mv deix. Daaih mbuo zorqv ziepc daaih. Stay here, go in there. You want to take a nap? Go inside there. I got AC over there. Mv zuqc zorqv lorqc yie. Wuov naaiv ziepc aqv, ziepc daaih gaux lorqc. Ih haaix daaih opv, ih haaix mbuox opv, cuotv daaih mingh wuon daaih liuz mbuo opv. Mv kuaaiv ziv lorqc, mv kuaaiv kuv. Wuon zuoqc daaih liuz mbuo nzauv jienv nyei. Mv zuqc gorngv naaiv, gorngv mbuo maaih deix niaa, mbuo maaiz i, sipv mv duqv nor maah. Ih zanc naaiv meih maaiz i dauh mv deix nor, meih longc dauh domh dungz cuotv duqv daaih aqv. Jaaix haic nor maah. Zeiz nor maah, jaaix domh dungz nor maah. Meih yaac mv mingh longc, longc hlo deix daaih bun maaih deix mbuo. Ninh mv longc niaa, ninh ganh gorngv mv oix longc. Mbuo deix daaih duqv orv daaih nyanc orv. Ninh nyei deix ganh gorngv mv horpc longc. Sung lo haaix lorz nzoih nzengc daaih oc. Norm-norm saeng-dorn daaih bun opv naaiv. Yie zuqc nyanc deix dungz nyiuv nor niaa. Ninh nyanc dungz nyiuv, ninh mv zuqc nyanc, mv zuqc nyanc yiem lauh deix. Yiem naaiv lauh deix. Dungz nqorngv liuz qiemx mbuo ganh nyei naaiv. Yie mbuo haav zoux gaux yie mbuo nyanc liuz. Duqv deix liouh mbuo ba'ziouv aqv. Yie gorngv yiem naaiv deic-bung zungv buatc jiex dungz orv junc naaiv gengh. Dungz mingh dorn naaic nor, longc nor maah, kuv nor. Gengh se naaic, naaic yaac mv gaengh buatc jiex nyungc dungz oc. Nor maaih dungz orv lengh. Daaih yie mbuo zorqv oc mbungv, yie zuqc dungz ceng. Daaih tengx yie buov dangh wuov jai nyei, wuov gauh heh dungz nyei nyiuv. Daaih yie mbuo hngaav daaih ceix jienv wuonh. Meih maaih naaic, meih maaih naaic ga'naaiv tengx yie mbuo buov dauh. Naaiv ninh cuotv daaih naaic, naaiv ndaauv yietc feix cun ndaauv. Ninh hlo, dungz hlo nor ga'naaiv aengx gauh hlo aqv, yaac aengx gauh ndaauv. Naaic, ninh mbuo gorngv janx, Janx naaic wuov, janx Canada nyei dungz nor. Yie mbuo nyei hnoi mingh daix dauh naaic kuv daic kuv zuangx, oix junc naaic gengh hoz gau, gengh yietc namx lengh ndau. Dungz gouv duqv nyei. Dungz gouv, ninh mbuo i liuz. Dungz gouv hlo. Mv baac ga'se dungz nyei hlo, dungz nyei junc daic oc. Hlo daic ndaauv daic oc. Gengh ndaauv ndaauv ndaauv, ndaauv wuov domh dieh ndaauv wuov ndaauv, lomh wuov domh dieh ndaauv lorqc. Gengh se juqv dauh mienh mv baac zoux mv dongz aqv, bungx daic mingh, buonv daic mingh naaic. Daaih zuqc longc cie. Mienh, ninh mbuo mingh zorqv daaih, zorqv wuov dungz deix bun naaiv deix. Zorqv dungz dorn daaih liuz nduov, ninh mbuo uix daaih. Zorqv cuotv bun zuqc mienh mienh faix biei nor dungz dungz. Nor naaic ninh mbuo weic jienv gengh ziex norm zorng ziex norm horngz oc, naaic ninh youh binc dungz ganh hnangv nor nzueih oc. Ninh zungv peix jienv qien. Yie gorngv mbuo meih zorqv biei norm dungz deix mbuo daaih. Buo norm mv baac maaih biei norm aac. Dangv. Dangv naaic mengh dingh naaic mbuo sipv mienv oix zuqc mangc dangv. Dangv naaic ninh mingh nyungc gorngv dangv, dangv, dangv nzueic naaic. Mbuo sipv liuz ong-taaix longx nyungc. Duqv dangv, ziepc dangh mueiz ziangx ninh daaih longx, mouz norm longx deix naaiv njiec lorqc daaih. Njiec lorqc, dangh yie longc dongh wuov norm hlo jiex norm wuov, dangh yie zeiz dongh wuov mbuo zingh wuov, ziepc ziangx naaic daaih nzaaux nzengc daaih, hnangv haav ziangx an jienv dangh mbuo daaih zeiz. Haaix dauh? Ninh mbuo maaih nyei, mbuo daaih nzaaux ndutv naaic. Mv deix naaiv gaux nyei, dangh mbuo zoux wuov naaic mbuo za'gengh gaatv deix cuotv. Nqoi la'haic naaic, mv gaux hnangv. Oc, opv naaic mv gaux hnangv. Wuov za'gengh nor huaav wuov, longc za'gengh ndorh naaic mborqv deix. No. Mbuo yie mv hiuv duqv mbuo mborqv sung nyei haaix. Funx gaux sortv, funx gaux naaic, aengx zorqv ndau naaiv buo norm naaiv. Mbuo daaih mv buov wuom nyei. Yie fungc muangx daaih zuqc fuqv daaih fuqv nyei. Gaeqv maaih deix funx lo haaix caux jienv cung zong daaih dangh meih lapc meih nyei wuov, oix ziqv naaiv guv. Sung. Meih longc sung nyei. Funx zong daaih. Ih hnoi hiuv duqv nyei maa wuov deix bun. Aa maa wuov deix bun. Oven saah, oven. Fienx oc. Yie zoux yiem ninh mbuo office gu'nyuoz. Full time. Yeah, full time. Wuov, meih daaih maaic deix license bun yie mbuo daaih nongc taux ih zanc, jienv gorngv yaac cancel aqv. Cancel yaac gamh nziex. Cancel hiuv aqv, mbuo zungv longc camv haic, longc lauh aqv, meih cancel dietv naaic. Longc longc meih hiuv nyei, ih zanc jaaix daaih mbuo laaic gorngv cancel mbuo haih lorz duqv gauh longx, lorz mv duqv loh. Cancel deix hnoi, cancel nor mbuo lorz mv duqv, longc jienv naaic, longx longx. Benx benx mbuo daaih zungv longc jienv lauh aqv, daaih mv duqv guangc aqv. Ih zanc mbuo cancel mingh lorz tin dorngx naaic gauh jaaix mi'aqv loh. Aengx mbuo aengx baengc aengx gauh camv nyei oc, aengx gauh camv wuov zanc nor oc. Weic laaix gorngv janx la'guaih haih bun naaiv daaih lorz. Zornc duqv mbu'ziex mbuo nyanc loh, mbuo liouh nyanc hnangv. Maaih mbu'ziex mbuo nyanc nyanc nyei lorqc mv baac. Zuqc duqv buatc norm ziangx naaic, duqv nyanc naaic. Ong-mbuoqc. Aengx deix ga'naaiv nyuoqc aac. Maiv mangc buatc hnangv ngongh ngongh mbuoqc. Dongh orv meih gatv daaih. Hnangv ngongh mbuoqc. Mbuo muoz-doic mbuo mangc gaax. A'ngingv ninh haih zoux mv donx lai duqv daaih kuv yaac yie mbuo nyanc ninh nor. Kuv nor lorz ninh aqv. Yie zuqc gorngv aa die mbuo nyei body naaic laaix ziouc lorz mv duqv web norm, lorz duqv web norm naaic mbuo daaih longc wuov dungz wuov daaih maaiz dungz wuov, wuov samv janx wuov daaih wuonh. Cingx jangx nyei gaax norm heuc hnyouv nor. Naaic web norm aac. Web norm. Web norm. Yeah. O, janx nyei maaih web wuov. Yeah. Oh my goodness. Meih wuov maengx meih zoux gong ga'hlen wuov janx zuqc zuangx daaih ndui ndui camv daic wuov. Mingh gaeqv lunx lunx nor deix wuov ga'sie zoux daaih naaic. Kuv sutv loh. Nyanc mangc gaax maah, nyanc liuz diuh hnoi taste. Mv maaih nyungc. Horpc maah, yeah, everything perfect. Naaic ga'naaiv naaic yie, yie wuov zoux mbiauh, mbiauh se yaac zeiz, nduov zoux daaih hnangv nor naaic yie, yie zoux horpc nor, nduov buatc yopv yopv duqv yuonh naaic, nduov daaih hnangv nor yie zoux mbiauh, mbiauh se yaac hnangv nor zoux, zoux daaih kuv daaih. Mbatc gueuv ninh nyei mbuo hopv nyanc, aengx hopv ninh nyei waaic, zanc zorqv daaih normv normh, zorqv normh daaih normv dungz sen. O, naaic gaengh buatc jiex. Nyanc laih lorqc zorc mv daaih, nyanc zorc sutv lorqc. Haih diex, haih ndongc nyei wuov naaic gen ninh mbuo waaic aqv. Cynthia, come here. Try meih dorh make it. Our hair so good. I couldn't believe. Orv morh, orv morh. Yeah. Yeah, an zoux bun faix deix, anything faix naaic. Yeah, okay. Orv morh. Zoux nor daaih, dangh naaic yie mbuox mbuo bungx wuov deix ga'naaiv ndaang njiec mingh. Mv duqv gaengh an wuom maah. An mbuo naaic ndaangc mv duqv gaengh an dangh jaa. Mangc gaax wuov yie muoz-sieqv zoux lai kuv dingc aqv deix. Oh my God. Nyei hopv yie, hopv yie. Thank you, thank you. Nyei deix nor yie mingh nimc mbuo guoqv norm lo naaic. Yie mingh nimc mbuo mienh nyei. Luqv daaih liuz nzaaux, nzaaux daaih liuz gaatv daaih. Hnangv nor gamh nziex nor maah, nyanc. Naaiv yie buatc hnangv dungz mbuoqc nor. Mv zeiz lorqc, naaic meih oix zuqc slide wuov zinh camv janx waac, ga'sie mau waac. Naaic meih norm naaic meih zuqc longc ga'sie mau deix oc. Mv zeiz longc orv-jaic fai orv-junc oc. Zoux ga'sie mau wuov ninh maaih njapc ziqc orv wuov. Sin sam san wuov. Aeqv, liuz meih wuonh daaih liuz gaatv daaih hnangv nor. Nyei njiec daaih seix mbuo nyei hnaangx loh, maaih meih caux yie hopv mbie baac, maaih meih nyei gauv caux yie hopv mbie. Longx hnyouv dingc aqv. Mbuo muoz-doic haaix nzunc yaac meih nyei die mbuo yietv sipv deix dien hnyouv mienv yaac heuc meih tiux jienv daaih, meih yiem go nyei. Daaih taux yaac buangh domh nauz mbuo yaac caux yienv duqv nziaauc mbuo nzoih haiz longx hnyouv dingc aqv. Ih hnoi mbuo maaih gong daaih jienv daaih, mv duqv ziangh hoc cuotv buangh yie mbuo ceix mbuo nziaauc nyanc hnaangx niaa. Jangx mbuo gorngv heuc domh ndaangc hopv deix mbie fungx meih buonc naaic, yie hopv nyei oc. Yie hopv biei norm maaih i norm meih nyei, yie maaih i norm nyei oc. Mv zeiz naaic caux jienv meih nyei ong-daa aengx hopv diuv. Maaih nyungc diuv nor ninh maaiz daaih hnangv mbuo mienh zaang daaih nor nyei oc. Yie hopv gaax kuv gau. Kuh hopv dingc oc. Mv haih zoux lai-hnaangx njiec meih mv daaih liuz, yie mbuo mv haih zoux mv duqv orv lai-hnaangx kuv. Guai nyanc hnangv. Mangc ga'naaiv. M'nyingv mbuo, ninh mbuo, m'nyingv ninh haih zoux duqv norm, zoux duqv deix kuv lai nor. Nyungc lai naaiv kuv nyungc. Wuov nauz meih, meih ceix gaax nyungc. Maiv grape normh maiv ciouv daaih kuv nyei. Yaauc nyei mbuo. Gengh kuv nyei nor, mv zeiz yaauc lorqc. Yaauc naaic dongh lungh muonz wuov yaauc. Lungh muonz wuov yaauc aqv. Naaic mbuo gorngv kuv, mv zeiz gorngv yaauc.